Año 1979, bulan na Pebrero, kanpit sa 14. Banwa nagawa, kwaneng nangyari, yun pagkasulo, banwa na ini. Makahira-kira hospital ni Panday. Gabos ang pasinti, sindaduro lagman. Igwan sa rumagagom, na igwan bilyaran. Agom ya agom, panuna kita daw. Agom ya agom, haripag hibii. Tamay sa runtako, nauya sa sako. Iguan duwang bola, dae manasulo. Anong mga babae kung mayo panagom. Masok rin aga, masok rin hapon. Alaga da senda kung iguanan agom. Masok rin Septembre, Oktubre, sonodon. Ang mga babae, labi-labing otik. Sa ginatatakot, kalinta sa tubig. Kaso totoo na, kalinta sa banig. Bakon pig sa sikwal, kundi pig kakabig. Burat ka na naman, aga-agang away. Ang simong pamilya ay gutom na, naipanamahaw ay udto na. Ang simon sumsuman na masiram, karning ayam. Iyo gayod, ang swerte ko, makaagom, burat zero. Iyo gayod ini ang swerte ko, makaagom sa ko, burat zero. Magtitios ang buhay ko sa pastelyo.